Enw fi di Wenna. Dwi'n event secretary heno yma. Neu siŵr bod gwaith papur I gyd yn iawn ar Rally Llŷn. Sydd yr ADAC GSE 1981. Da ni dechrau gorffen yn Plas Heli, mynd o gwmpas Llyn Peninsula. Mi oedd gynnon ni 90 o geir, ond da ni lawr I 89 wan. Gobeithio, na wneud neb arall methu gychwyn. Rally gyntaf. Dow. Dim pressure o gwbl, mae os. Na, yn union. A wedyn, ia, mynd dow. Gobeithio bod ni efo'r teiars iawn de, efo'r Fs. Ie, gobeithio. Yna cnoi fydden nhw fyd. Ie, mae faint o sych di. Car 2, local event. Mae sych, wedi galad ar gardyn. Gobeithio am rhaid bach go lew. O, im llawer, mae rhywun rhaid hen I gemo. Fan a gael sport, a bod o saff. Crafu fewn I top 10 gobeithio. Mae fi a cariad fi mas yn yr Citroen Saxo. Fi yn neud y championship. Hwn yw'r trydydd rownd nawr. Ni wedi cael good spin so far. Torri lawr ar Cambrian, torri lawr ar Bocaron. Ond nathon ni cael finish ar Bocaron I hand o time cars I fewn, so. Mae hewlydd yn edrych bach yn way... Mae yna pwlleli, dydyn ni? Ie, mwy teit. Ni'n used to up well, West Wales, yeah. Flat I gyd, lovely. So, keep it tidy on the roads. Yeah. Let's get out and finish another third rally in the bag. Yeah. Let's show everyone, dangos bob un, mae'n 1000cc Micras bach yn gallu mynd, bai. Ma fe. 998cc boy all the way. Mae'r license ochr fi, neu ML, ydyn ni'n gael. He's in charge o'r entries ni, dechrau entries pawb yn eisiau bod bob dim I fewn yna. Iola wedyn ochr arall yn edrych neu siw bod pob yn rhaid I declarations insurance ni. A wedyn y dyn bach ochr arall ydi mab fi, Owain, sydd yn gwneud y map check yna. A mae'n mynd allan I ferslo fe uncle I fod. Nes ymlaen. Gronwys ydi ochr o, mae o'n helpu a mae o'n mynd efo ni bob rally da ni'n mynd I. Ail o man a bob man I ddeu gwir, so. A forestries. So mae wrth I fod. Ond mae lan heddiw am change, so ddim yn llwch I gyd. Mae Wenna yn aelod o'r clwb ers sawl blwyddyn bellach a erbyn rwan mae'n gwneud lot o bethau. Mae'n trefnu lot o rallies ac yn helpu ac yn bob un dim sy'n mynd, yr scatars a'r cwrw. Da ni'n efo Wenna wedyn. Mae Wenna dda iawn efo ni bechod. Ti'n gwneud lot o'r clwb, dydi? All meetings, mae hi'n in charge o'r paperwork. Mae yna 4 rally dos yn y clwb. Mae hi'n in charge o bob dim. A mae'n gwneud day-to-day job ar ben hynna fyd ydy. Gollodd I Kevin do, drwy salwch. Ie, oedd o'n drist, mae'n dal I fod yn drist, ydy gwir. Ond ni hogyn bach. A dyn, ie, mae dal I wneud I phethau, ti'n bo? Dal I drefn rallies a dal I helpu pob, ynddi. So, chwarae teg, dy. Mae Wenna'n 1 in a million. Dwi'n meddwl slwb harlach yn rhedeg hypddi. Dwi'n meddwl fatha hi di calon y clwb o ran mae'n gwybod bob dim a mae'n rhedeg I bawb a... Na. Dim yn licio cael ei brolio, os fywch yn Ioan. Na. Mae'n crio munud. Da ni'n lwcus ofnadwy ohoni. A mae'n gwybod bob dim. Mae fatha blue book on legs. Wenna a'r organising team I gyd ydi rhaid lot o amser mewn I hynna o'n dydi. We're not doing my arse, are you, hopefully? Route information now. Rally runs on public roads. That means the highway code must be obeyed at all times. Drive with care and consider further road users and residents. We wish you an enjoyable and competitive rallying night and see you all at the finish. Reit, sydd oes na ni dwylo a traed. Behind ni trio mynd I Betrol, ond dwi'n siŵr iawn achos mae hwn mor lyflu. Y bethau da ni'n neud I rally. Dwi'n meddwl swn i'n gwneud gwaith swn i'n gweithio fama. Reit, pwy sy'n dod? Dwi'n mynd I fethu'r troiad eto? Na, mae'n troi, beth gynnon ni? Steve King eich. Nagi. Nagi. Steve bach ar his wheels. Steve bach ar his wheels. Come on, Steve bach ar his wheels. Come on. 22, da iawn, maen nhw'n dal I fynd, Steve. Steve yn former winner o Rally Llŷn, ond dim efo'r his wheels. Ti'n meddwl bod Garej Rhys yn mynd yn hotel? Garej Rhys yn mynd styc neu dim alu bas, yndi? Sy'n ffordd. Anna fi a fai, deud o lle. Dwi be?
bob lwc. Ti'n jinx o bob dim. Pidio malu lwynio bobl eraill. O, bai chdi o'na. Ac un arall bron iawn, y pas Subaru, car o fath o tank oen. Y Subarus, mae sy'n abod i Subaru. A geith yn trio heno, mae di deitha fi bod o'n mynd â trwffi adra heno. George wedi cael off ar over 90 left gynta. So, dyna pan bod y tank tape allan lle, Ie. A Ioan Bont i gyda fath. Ioan di dod Mae drwa. o mae o'n iawn, dwi'n meddwl. A mae gyda ni Gareth di cael damwain. Anffawd efo car. Mae'r niwl yn dyfetha lot o'r bethau. Ni'n gweld ni'n dod o pselio yna niwl. Dwi'n mynd i fod i fath yn rhyw bydda. Swn i ddeud. Iesu mewn a doma ni, sgot mae heno. Sy'n ei di malu drishaft, oedd? Mi gan sych i hynny, mae rai? Dwi'n meddwl. Mi gan sych i hynny. Niwl fi broblem yna, fydd nhw'n gweld lle bellach ei twyna fyny. Bydd nebon. Nebo. Ne, bydd ni gynnwchel. Da fydd ni allan o'r niwl. Allan. Lle ti'n mynd nesaf o'n ta? Dwi'n mynd am unau tre heli neu o lai watchad. Mae yna gibwe fan o, a mae yna gloc i weld os yw'n gweld beth mae'n neud fan o. A wedyn, da ni am wedi gwneud MC2 in ag out yn Betrol. Ynde, gan i weld nhw gyd o'n un i team controls yma wneud nhw, helpu. Reit, da ni wedi gwneud y dwy selective gynta, all golden cam. Gyda ni section hir rwan o Tudwiliog i Aberdaron. Dwy dod riown gla. Nawn ni chat o Cerol ar ôl hon. Le fideos i'r heralio. Mynd o a... Selective one. 3 off. Oh, you say spot. Ni'n mynd mewn i selective really byr nawr, ond mae'n really tricky. Mae fel 5 portion yno fe. So, fi'n gweithio eith hwn yn oce. Dim ond un diagram, so fi'n na'n oce. A wedyn, ni'n dod mas i'r main road i fynd lan i Bangor, ond ni ddim yn mynd lan i Bangor. So, yeah, welwn i'ch cypir. Ar y ffordd i Betrol. Yeehaw! First half of that. Going into the back of the van now. Thank you, our rescue, Ivan Dafydd. Mae rwan yn 01:49:32 seconds. Da ni'n MC2 in, da ni ddim yn neud times in seconds. A da ni'n neud MC2 out iddyn nhw, yn Betrol. Halfway, i fod. Faint o gloch ti eisiau mynd allan? Yes, I do. Nes i ddechrau navigator gynta 2004. Ac actually fama nes i gychwyn yn y cama the start fenyw oedd o gynnydd. Rali Llŷn. A wedyn, ar ôl navigator yn bach, wnaethon ni ddechrau dreifio. Nes i gael Ladies Champion NWCC 5 gwaith. So, A ie, torri lot o drive shafts a plygu lot o stub axles yn Wheaton Army Barracks. Ond ie, na. Proud son, ie, wain. So, yr moves nesaf, mae o'n bew ti o'n 11. Mae eisiau mynd i mewn i'r juniors, so bydd haid i mam beidio rali o bydd achos fydd eisiau safio pres i junior bydd. Dwi'n mynd gwybod po fydd ddigon gwirion i ista fo chdi. Gethyn ifan cefndar chdi, lle. Ti'n meddwl? Gari weld, e. Digon gwirion. O, da ni wedi cael rhan golew. Mae wedi bod yn niwlog. Mae wedi bod yn reit tough, achos mae conditions yn newid, mae'n sych. Mae yna batches glyb yn dod i fyny sydyn, mae yna fwt. Ond na, so far, so good. Oedd hi'n bat, un neu ddau gynta o hwnnw reit egar. Ath i gychwyn clirio wedyn ar ôl ochr at y dweiliog na. Oedd hi'n pryd bad. A wedyn dwi'n siopio ran. Dod nôl i mewn i dre wan, oedd yna bach o niwl o fanna wan, so gan i weld ail anar. Yna rhyw niwl y diawl ar y sections gyntaf ni gweld dim ynddo. Gweld dim. Basiodd Aron a Ifionni yn fflio, ond swn i'n cymeryd bod nhw'n gwybod le o'n nhw'n mynd. Droion i fewn i white, a dyn ni plygu rhywbeth yn y ffrant yma, so ddim yn handlo o gwbl o'n. So, cautious bi a Iwan, dwi'n credu. Fel sraig y brecfast allan o'r job. Os dwi eisiau bwyd yn uffernol wan. A mae'r botel ddŵr i bod an yn rhaid i fyd. A ti broblem arall o hwnnw, wrth gwrs. Petrol station 2 gloch bora, mae'n gret, siwr, fe arall ni di arno Sadwrn. Ni'n bora di syl, mae'n sefyd mewn petrol station. Yn gweithio cei rallies, dod.
which dyn nhw dal i mynd dod. Maen nhw'n hwyr, maen nhw'n arall yn mynd i reiteirio oes. Iawn? Ie, ni wedi gwneud hanner fod trwy ranch, dros hanner o'r rali, no? Ie. Ni'n gael y maps yn mynd mewn y deiri, ni hanner fod yn drwy'n barod. Ond, ie, bod yn mynd yn iawn dyn ni, mae cael yn mynd, iawn, ni gael petrol. Ie, dim mistakes o'n fawr ni. Iawn, brilliant. Reit, so ie, ni newydd bod petrol a ni ar y ffordd i ddechrau'r ail hanner. Dyw'r ail hanner ddim o'r hir yna, so ni'n gobeithio bod y brecwast cyn bod hir. Y ffordd i dweitha. Mae'n siarad gos 10 munud. That's rally. Dyn ni roi hynna pen draw, ia? A roed yr overalls efo hi. Be di hon? Overall. So hwnna mynd reit i canol. Ia, ma nhw'n ofnadwy o shaky. So hwnna mynd reit i canol, fe. Perfect. A hynna'n retirement car 1. Di eisiau gwneud first half. Ond dwi'n meddwl bod da ni eisiau. That's car 1's retirement. Oh, right, okay. Oh, well, put his times in. Petrol. So which cars? That's fine. We've had how many cars? How many cars? Quite a few. We have had, I've processed 35, so 37, 37. 38. Okay. Benon ni'n dda iawn. Ie, ni ma. Ond, ba. So ni wedi bwrw dibyd? Na, mae car yma yn iawn. Ni wedi bwrw ffesant. Un ffesant. Un ffesant. Ond... Pob ffesant. A wal, ond fel dim damage, so ma'n oce. Good job, Michael. Hapus yma? Ie. 3 rallies, 3 completed. Ie, bach o ffog o'r dathlu. Lot o sfepe, loads o ffog na. Dathlu dim mas o trwbl yn y ffog. Na, oedd e iawn. Cadw fynd. So, dim damage o cael. Na, go. Tim nes I dim damage o? Na, nes i'n gweld damage. What do you want to do with 59? Do you want to put him... If you had him... No. Yeah. But I can put him in... If you put him in, because I have put it on here as 0323 on his end. Okay. Try do another print and then do 59 because it'll take a little while to do. Yeah, that's fine. We can get some results. Provisional, not provisional. Part. Da ni'n gweiddi provisional, pa fod nhw'n provisional. Here's the one you don't want to be on. Oh. Yeah. O, dwi'n licio reit o'na di. Diolch, ML. O, dwi'n meddwl beth ydy'r ti'n ôl yng nghefn ni. First overall, car 2, Arwel Speedy, Dylan John. First of all, thank you very much to everybody at Dalwch District for their hard work in putting on the event. We enjoyed every second of it. Thanks to all the marshals as well, and diolch Arwel for another finish. Yeah, I think it's a little bit unreal that we just got a big margin at the end as well. So yeah, it's nice to top it off. O, gret, o'r diwedd. Mae'n 7 o gloch y bora, mae'n amser mynd adra i gwely.